Ике һорауҙы бер яуапҡа берләштерәм. Әгәр намаҙ ҡылып торғанда бала имгәкләп үтеп китһә, йә бесәй үтеп китһә, намаҙ боҙоламы тип һорағандар. Яуап: юҡ, боҙолмай. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм намаҙҙы боҙған өс нәмәне атап үткән. Беренсеһе ул әгәр ҡара эт үтеп китһә, икенсеһе ишәк, өсөнсөһө ҡатын. Был өс төрҙөң һәр береһенең билдәле сәбәбе бар. Бының нескәлегенә кермәйбеҙ. Теге ҡайһы бер исламды яратмаған кешеләр, мана мосолмандар ҡатын менән ишәкте бер урынға ҡуялар, бер һөйләмгә ҡуйып сағыштыралар тип әйтһәләр ҙә, бит, был бары тик ул исламға бәйләнеү генә була инде ул. Юҡ. Ул ҡара эттең үҙенең сәбәптәре, ишәктең үҙенең сәбәбе бар, һәм ҡатын үҙенең яратылыш сифаттары менән, һәм кешелә теге билдәле хистәр, тойғолар уята белеүе менән төрлө сәбәптәргә эйә. Был атап үткән нәмәләр.